«Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды. Удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс Марий Элын. Кызьы соос ортчизы? Тодматскон сэрегамы удмурт модали Дарина Якимова. Шоколадлэсь букет. Кызьы со лэсьтӥське, дышетомы. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Шундыос Марий Элын. Та нуналъёсы Удмуртиысь егитъёс Бадӟым Карлыган гуртэ вуылӥзы. Марий Элын удмурт культуралы сӥзем нуналъёс ортчизы. Журналистъёс, блогеръёс, актёръёс, кырӟасьёс, эктӥсьёс Карлыганысь удмурт пиналъёс понна мастер-классъёс радъязы. Удмурт театрысь егитъёс актёрлэн уженыз тодматыны тыршизы. Улонын шуг-секытъёсысь потон амалъёс утчазы. Пукон-люкан но татын шудон ӧвӧл, со коллективез огазеян, тупаса ужаны дышетэ. Кин тодэ, оло, та ужрадэ пыриськисьёс пӧлын вуоно артист шудэ. Школаын тани выступает, а мар, удмурт спектакльёсын. Может, пӧрмиз ке, может, мыно театральной кыӵе ке но. А театре ветлӥды вань-а, Удмуртие? Удмуртие. Удмуртие ветлэм, мон ветлӥ Йошкар-Олае, но сылӥз Удмуртиысь театр. Ми учким удмуртский, та мар, спектакль. Покчи актёръёс но асьсэды возьматытэк ӧз чидэ. Миша, лык татчы, чаля! Мар сиди тотэ? Учкы! Котькудӥз зэмос театраллэсь дунъямзэ, ӵектонзэ кулэ каре. Мынам шуод-а, кызьы соосын ветлоно, ми весь киосын шамоляськиськом но шамоляськиськом. Тани азяз ку соос верасько эшшо шуыса, отын всё равно медаз сылэ шуыса. Вот, ми весь шамоляськиськом. Чтобы на действие, на какое-то поставить, например, маин со шудыло. Нош таяз мастер-классын эктыны дышето. Удмуртиысь пӧртэм ёросъёсысь, Татарстанысь, Башкортостанысь, Марий Элысь, Пермысь удмуртъёслэн котькудзылэн асьсэлэн эктон-кырӟанъёссы. Вашкала гуръёслы арлыдоез но, пиналэз но синмаське. Туала удмурт эстрадаен но Карлыган тодмо. Интернет пыр туннэ ваньзэ шедьтыны луэ. Афиногенов отын, вот, Тимерханова, мон соослэсь кырӟанъёссы кылзӥсько, нош чыртӥсько, мар соос гожъяло, ачим ещё Шундыкаре ветлӥсько, ньылетӥ ар ветлӥ ни. Отын вот адӟисько, кызьы уло удмурт егитъёс, нош малпасько, мон соослэсь этот, урод ӧвӧл, сыӵе ик мон. Мастер-классъёс радъяськизы на психология, журналистикая но суредаськон ӧръёсъя. Йылпумъяськизы удмурт культуралы сӥзем нуналъёс концертэн. Егитэзлы но, арлыдоезлы но таӵе шуныт пумиськон кельшиз. Одӥгез гинэ ӝож, со туж чаляк ортчиз. Милем ваньмыз умой потӥз. Ваньмыз умой, но эшигес потӥз. А ещё пуксомы. Кельшиз, молодцы, вообще быгато. Кельшиз, кельшиз, туж базынто лыктэмды. Кельшиз концертэз, вообще, сомында эмоциос вообще. Короче, ну, кельшиз. Нош та вакыт Удмуртиысь егитъёсты пумитаны дасяське Татарстан. Толэзь пумын удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс ортчозы Ошторма Юмъя гуртын. Удмурт модель. Со, наверно, ростом пичиесь ми, удмурт нылъёс. Вот. А со больше малпа, удмурт сямзэ тодэ. Мукет же адямиос со просто возьмато дэремъёсты, допустим. Вот. А ми возьматком асьме удмуртлыкмес. Дарина Якимова удмурт модали вордӥськиз Ува ёросысь Родники гуртын. 20 арес подиум вылэ потон понна возьдаськон сямызлэсь куштӥськоно луиз. Чапак соку улонэз йырчукин берыктӥськиз. Огшоры нуналъёсты воштӥзы чылкак мукетъёсыз. Второй курсын вал мон, кык ар талэсь азьло дыр. Контактын вал анкета. Отчы набор выль группа модель, удмурт модельное агентство. Со агентство сярысь мон вообще уг тодӥськы на ӧй вал. И лэзи, утчай анкета, лэзьме, лэзьыны анкетаме. Всё равно номыр но уг каркы вал гуртын. И лэзи, и собере Дарали мыным ответила. Али ваньмыз синмаськымон пӧрме. Дарина вормиз модальёс куспын ортчись «Эльныл 2014» конкурсын. Тыбыр сьӧраз лыдъянтэм фестивальёс, дефилеос, фотосессиос. Нылашез зэмзэ но удмурт топ-модель шуыны луоз. Но таӵе вормонъёс басьтон понна трос тыршоно-пӧсяно луэ. Кылсярысь, ӵукнаез модалилэн мугорез кыдатон бордысен кутске. Уго 90, 60, 90 лыдпусъёсты нокин ӧз палэнтылы на. Всё равно куаено весь трос сиськыса. И номыр но картэк. Вот. Ма кариськод, кытчы? Мон ветлӥсько тренировкаосы тенниса настольный. Вот он всё равно трос бызьылыны кулэ, мон считаю. И волейбол. Мон занимаськисько по утрам в основном, потому что дышетскисько во вторую смену. Вот. Тани та упражнениос лэсьтӥсько, чтобы киосы мед кужмогес луозы, векчигес мед луозы шуыса, если кӧня ке. Нимысьтыз саклык висъяно луэ ымныр пулы но. Ӵукна макияж лэсьтыны Дариналэн ог 5 минут пала гинэ кошке. Милемыз дышетӥзы буяськыны кисточкаен. Со умой, кисточкаен умойгес пуксе шуыса. Мон каждый нунал уг буяськиськы, стараськисько ӧжытгес буяськыны, чтобы чылкытгес мед ымныр луоз. Гуртаз ачиз аслыз стилист но визажист ке, фотосессиосын модали сурет пуктон понна чылкыт басма выллем. Образэз кылдытон бордын ужало визажистъёс, стилистъёс но дизайнеръёс. Фотографиос учкисько мукет модельёслэсь, адямиослэсь, кыӵегес со должен луыны. И уже мукет нуналаз возьматыны тыршисько. Но шонерзэ верано ке, модалилы ассэ возьматоно ӧвӧл, возьматоно дӥськутэз. Со понна фотокамера азьын мугорен но синъёсын шонер шудыны быгатоно. Таиз тужгес но секытэз. Каждая съёмка, она ведь уникальна, и очень часто, чтобы добиться этой уникальности, нужно как раз-таки идти на какие-то рискованные шаги, делать какие-то интересные позы, то, чего модель не делала раньше. Сейчас постоянная динамика, то есть щелчок фотоаппаратом, новая поза. И постоянно держишь вес на одной ноге, с одной на другую. А руки тоже двигаются, всё тело двигается. И главное, чтобы у тела была не прямая форма, а постоянные тоже изгибы. Хорошо? Всё, поехали. Дарина интыяз сылыны, буйгатскыса улыны уг малпа. Туэ ини мукетъёсыныз мадмуазелькаосын ӵош Франциысь Ницца каре удмурт лулчеберетлы сӥзем фестивале шонтыны дасяське. Туннэ ми лэсьтом ческыт букет, кудзэ можно кузьманы. Вот али милям 14 февраль, ваньмызлэн яратоно, яратӥсь адямиослэн нуналзы. Можно сое кузьманы 8 мартлы, анайёслы или ещё сузэрлы можно, кинлы ке но, кинлы кельше, или просто кыӵе ке но, может быть, праздниклы. Сяськаосты котькин яратэ, нош чечым сяськаос эшшо но бадӟымгес шумпотон вайыны быгато. Озьыен, кутскиськомы. Шоколадлэсь сяська керттэт кылдытыны дышетоз кибашлы Анастасия Сафронова. Нырысь ик кулэ луоз лэсьтыны ваза. Ми лэсьтӥськом, можно сказать, ӟуч сямен, из подручных материалов. Та милям вал куке но пепси-кола пиала. Ми лэсьтӥм ини заготовка, татын алебастр. Кин уг тоды, со сыӵе строительный материал, кудӥныз пасьёсты ворсало. Итак, малы алебастр, потому что со туж ӵаляк чурыт луэ. Алебастрен вазалэн пушкыз тырмытэмын ини. Али басьтӥськом скотч но пиала котыр тӥзлякиськом. Вылтӥз чеберъян кагазэн ворсаськом. Тӥни тазьы лякиськом. И по кругу тӥни тазьы ваньзэ сое ворсаськом. Таиз милям дась луиз. Табере ми пуктӥськом татчы пенопласт. Ӝуатӥськом, милям таӵе вань клей-пистолет. Со вузаське разный магазинъёсын, кудаз товар для творчества вузасько. Озьыен, ваза дась, дыр вуиз сяськаос борды басьтӥськыны. Со понна кулэ луоз котырес шоколад конфетъёс но векчи пу бодыос. Умойгес луэ, ку конфет тӥни таӵе формая. сыӵе обёрткаен, ужаны соин каньылгес. Кин, может быть, пичияк профессиональногес ужалоз ини, солэн может и луыны мукет конфетъёсын лэсьтыны. Но кин нырысетӥзэ лэсьтэ, лучше басьтыны тӥни таӵе конфет. Так, ещё милям вань тӥни таӵе котькыӵе буёлъёсын гофрированный кагаз. Басьтӥськом конфетмес и жалятэк прямо тазьы ик. Лякиськом вылаз зубочисткаез. Табере басьтӥськом яркыт кагаз. Сюбег вандӥськом но шоколад котыртӥ бинялтӥськом. Юнматӥськом сӥньысэн. Сяськаосмы пӧрмизы. Ну, табере милям адӟиське милям пенопластмы. Со медам адӟиськы шуыса, ми лэсьтом тӥни таӵе декор. Нош декор лэсьтон понна кулэ луоз органза. Вандӥськом сое 4-5 сантиметр пасьта, куасалляськом, нош ик клеен юнматӥськом. Финишный этап, можно шуыны. Так. Ми басьтӥськом милям декормес и тӥни тазьы пуктӥськом вазочкаен. Вот тӥни таӵе ческыт букет ми ӵош туннэ лэсьтӥмы.